En esta estación vamos a realizar la toma de signos vitales de nuestra paciente, la cual la vamos a colocar sobre una silla y tiene que estar con la espalda recta y pegada a la parte de atrás, con su brazo sobre la mesa, a la altura del corazón. Y vamos a esperar a que pase 5 minutos para que nuestra paciente esté tranquila, mientras vamos a tomar la frecuencia cardíaca durante 1 minuto. Ahora vamos a tomar la saturación de oxígeno con el oxímetro, colocándolo en el dedo índice. La saturación de oxígeno es de 98. Ahora vamos a tomar la frecuencia respiratoria durante 1 minuto. Ya que pasaron los 5 minutos de reposo para nuestro paciente, vamos a ahora proceder a tomar la tensión arterial. La presión arterial es de 110/70. ¿Es bueno? Ahora vamos a auscultar la zona torácica en los 6 puntos pulmonares. Por favor, pon tus manos ahí. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala.